Philippians chapter 1. Paulus kai Timotheus, douloi Christou Iesou, pasin tois hagiois en Christo Iesou, tois ousin en Philippois sun episcopois kai diaconois. Charis imin kai eirene apo Theou Patros emon kai Kyriou Iesou Christou. Eucharisto to Theo mou epi pasi te mnea humon. Panta te en pasi deesi mou huper panton humon. Meta charas ten deesin poioumenas epi te koinonia humon eis ta euangelion apo tes protes hemeras akri tou noun. Pepoithos auta touta, hati ha enarxamenas en humin ergon agathon epitelese akris hemeras Iesou Christou. Kathos estin dikaion emoi touta phronein huper panton humon, dia ta ekein me en te kardia humas, en te tois desmois mou kai en te apologia kai bebaiosi tou euangeliou, sunkoinonous mou tes charitas pantas humas antas. Martys gar mou ha Theas, hos epipatho pantas humas en splanchnois Christou Iesou. Kai touta proseuchomai, hina he agapi humon ete mallon kai mallon perisseuei en epignosi kai pasi aisthesi, eis ta dokimazein humas ta diapheranta, hina ete eilikrines kai aproskopoi eis hemeron Christou. Pepleromenoi gar pan dikaiosounes tan dia Iesou Christou eis doxan kai epainan Theou. Ginoskain de humas boulamai, adelphoi, hati takat eme mallon eis prakapein tou euangeliou eleleuthen, hos te tous desmous mou phanerous en Christo ginesthai en hallo to praetorio kai tois loipois pasin, kai tous pleonas ton adelphon en Kyrio pepoithatas tois desmois mou perissoteros taman aphabos tan lagon tou Theou lalein. Tines men kai diaphthanan kai erin, tines de kai di eudukian tan Christon kereusesin. Hoi men ex agapes, eidates hati eis apologian tou euangeliou kemai. Hoi de ex eritheas tan Christon katangelusin, ouk hagnos, oiamenoi thlipsin egerein tois desmois mou, ti gar. Plein hati pan ti tropo, ete prophasi, ete aletheia, Christos katangeletai, kai en touto chairo. Alla kai charesomai. Oida gar hati touta moi apabesetai eis soterian dia tes humon deeseos kai epichoregias tou Pneumatos Iesou Christou. Kata ten apokaradokian kai elpida mou, hati en oudeni aiskunthesomai, all en pasi parisia, hos panta te kai noun megalunthesetai Christos en to somati mou, ete dia zois, ete dia thanatou. Emoi gar ta zein Christos, kai ta apothanain kerdas. E de ta zein en sarki, touta moi karpos ergou, kai ti airesomai ou gnorizo. Sunechomai de ekh ton doua, ten epithymian echon eis ta analusai, kai sun Christo einai, pallo gar mallon kresan, ta de epimenein en te sarki anankaiateron di humas, kai touta pepithos, oida hati meno kai parameno pasin humin, eis ten humon prakapein kai charan tes pisteos. Hina ta kaukima humon perisseuei en Christo Iesou en emoi, dia tes emes parousias palin pros humas. Manan axios tou euangeliou tou Christou politeuesthai. Hina ete elthon kai idon humas, ete apon akouo ta peri humon, hati stekete en heni pneumati, mia psuche, sunathluntes te piste tou euangeliou. καὶ μὴ πτυρόμενοι ἦν μηδενὶ ὑπὰ τὸν ἀντικειμένον, ἥτις ἐστὶν αὐτοῖς ἴνδειξις ἀπαλείας, ὑμῶν δὲ σωτηρίας, καὶ τοῦτα ἀπὸ Θεοῦ. Ὅτι ὑμῖν ἐχαρίσθη τὰ ὑπὲρ Χριστοῦ, οὐ μάναν τὰ εἰς αὐτὸν πιστεύειν, ἀλλὰ καὶ τὰ ὑπὲρ αὐτοῦ πάσχειν, τὸν αὐτὸν ἀγῶνα ἔχοντες, χωρίον ἴδετε ἦν ἐμοὶ, καὶ νῦν ἀκούετε ἦν ἐμοί.